À votre avis, c'est quoi Dacia Renault 1.6 CZ? Allez, une petite Dacia, il y a un claquement moteur. On va aller voir, mais je pense que c'est bien un poussoir hydraulique qui fait le con. Tu l'entends le petit clac-clac. Et au bout d'un moment, il va s'atténuer. Là, tu vois, on l'entend plus.